Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu Yüz yüzge programması, studiyada İmran Üseinov çalışmaqta. Saz, qaval, davul, zurna, bu ve diger qırımtatar muzıka aletleri asırlar devamında qırımtatarlarnıñ eñ parlaq merasimlerinde çaldı. Çarlıq ve sovet devirlerinde milliy aletler diger medeniyet mirasları kibi yoq etmege tırıştılar. Avdet vaqtında bu aletler kene Qırımda çalıp başladı, amma kerekli qadarmı? Bu aletler sadece ayrı merasimlerde körüne ve sıq çalınmay, kimerde Quran qapı kibi bir dekor elementi olaraq asılı tura. Demek, qırımtatar avalarınıñ adetiy aletlerinde sesi başqaca çıqamı? Bunı biz bugünki musafirimizden bilmege tırışacaqmız, studiyamızda belli sanatçı, bestekâr Cemil Karikov. Hoş keldiñiz. Hoş buldıq, sağ oluñ. Ve ilk önce böyle bir sual, aslında umumiy muzıka aqqında. Qırımtatar halqı içün muzıka ne qadar degerli? Pek degerli ve türkçe aytsaq, pek önemli, pek müim bir şey, çünki ne qadar halq yaşay, o qadar da halqnen birlikte onıñ sanatı da yaşay edi ve hususan muzıkamız. Ve siz bilesiz, bizim muzıkamız aqiqaten de pek parlaq ve pek meraqlı. Amma zemaneviy vaqıt kelgen soñ qırımtatar milliy avalarını endi aynı zemaneviy ya da klassik aletlerde çalmağa başladılar. Amma adetiy aletlerde çalması neçün müim sizce? Bu çalğı aletler Qırımda, yani ana Vatanımızda asırlar boyunca var edi ve bu çalğı aletlerniñ seslerini bu asırlar boyunca mümkün edi eşitmege. Ve ondan da ğayrı, rusça aytsaq, natsionalnıy kod, bu çalğı aletler pek yahşı köstereler bu kodnı, açıqlaylar. Ve ondan da ğayrı, o bam-başqa bir tüs, bam-başqa bir renk. Ebet, zemaneviy aletler pek güzel. Şimdi men ne hatırlayım, bizim merum bestekârımız Yahya Şerfedinov öz kitabında öyle yaza edi, bu Avropa çalğı aletleri aqqında, kemane alayıq, truba alayıq, klarnet alayıq. O ayttı, ve yavaş-yavaş bizim yaşayışımızğa bu çalğı aletler kirdi, peyda oldılar. O nenen bağlı edi? O çarizm zamanlarda Qırımtatarlarnı alay ediler askerlikke, rus arbiyge. Ve bu arbiy bitken soñ pek çoq çalğıcılar bu aletlerni Qırımğa ketirdiler ve devam ettiler bu çalğı aletlerini çalmağa. Ve yavaş-yavaş bu çalğı aletleri bizde milliy milliy koloritni açıqlamaq başladılar. Ve aqiqaten de şimdi bir de bir qırımtatar toyunı, bir de bir merasimni pek zor tasavvur etmeye, trubasız, klarnetsiz, akkordeonsız, misal olaraq, kemanesiz. Ve bu aletler, elbette, şimdi bizim milliy koloritni taşıy. Lâkin kene de, tekrarlayım, Bu esas mesele, çünki er evni nasıl temeli ola ve bizim qırımtatar muzıkamızda, elbet, temel bu milliy çalğı aletlerimiz. Sizce, aynı bu muzıkanıñ eñ parlaq, eñ büyük inkişafı ne zamanlar edi? Hanlıq devirinde biz o muzıkamıznı alsaq, 100 yıl evel Bahtan ve Gendelden, o meşur bestekârlar, bizde endi öyle şekiller, yani formalar bar edi ve bizim qanlarımız, misal olaraq, eñ birinciden, eñ birinci ad, elbet, o Gazi Giray Han, Ahmet Çoban Giray, mürekkep eserler yaza ediler ve şimdi bu eserler tü dünyada belli. Ondan da ğayrı, atta türk konservatoriyalarda bu eserlerni çalalar ve olar sıq-sıq televizion vastasınen olsun, radio vastasınen Türkiyede yañğıraylar. Bilgenime köre, 2000 senesi Qırımğa Türkiyeden keldi bu aletler, amma ne içündir şimdiki zamanda da pek meşur degil, yani pek çoq qullanmaylar, ayrıca toylarda bu aletlernen qullanmaylar. Ayrıca Qırım ansambline, bilgenime köre, keldi bu aletler, amma Qırım ansambli de ne içündir pek sıq çalmay bu aletlerni. Sizce ne içün? Qırım mütehassıslar yoq. Eñ eñ birinciden mütehassıs yoq. Çünki eğitim almadılar bu çalğı aletlerde. Çünki biz bu meseleni, İmran bey, devamlı köteremiz. Men endi atta boldurdım bu mesele aqqında qonuşmağa, laf etmege. Bilesiñiz, birinci basamaq yoq. Yani muzıka mekteplerde bu. çalğı aletleri yoq. Soñ muzıka oquv yurtlarda yoq. Ne zaman bu biz bu meseleni çezemiz, ne vaqıt çezemiz, o zaman da peyda olur bizde mütehassıslar ve bu çalğı aletleriniñ sesleri, elbet, sanadan olsun, televizion vastasınen, radio vastasınen sıq-sıq yañğıracaqlar. Mına endeki nevbet, endi nevbetteki mevzumızğa keldik, yani tasil. Bu çalğı aletlerde yaqın arada, bilgenime köre, tasil de almaq mümkün olacaq. Tavriya milliy universitetinde şarq muzıkanıñ kafedrası açılmaqta. Bu aqta neler bizge Evet, inşallah. aytarsıñız? Bilgenime köre, siz bu kafedranıñ başlığı olacaqsıñız. İnşallah. Biz çoq bekledik. Atta pek çoq siyasetçiler siyasetçilerge de muracaat ettik. Yardım kerek edi. Ve niayet, añlağanıma köre, bu mesele çezildi ve Allağa şükür, biz litsenziyanı aldıq ve sentâbr ayında bizde imtianlar başlanacaq ve qısmet olsa, bu şarq bölüginde ayrı qırımtatar muzıkanen bağlı bölük olacaq ve inşallah men de anda ders berecem. Ondan da ğayrı bizge destek kerek, nas taraftan destek kerek. Kene de tekrarlayım, çoq yazıq ki, bizde pek az mütehassıslar. Bir taraftan çalğı aletlerde yahşı çalan ve çalğı aletlerde ders imkânları olsa, olan ocaları kerek ve bu sebepten men eñ birinci ne tüşünem, elbette Türkiyeden kerek destek. Ekinci memleket bu Azerbaycan, çünki Azerbaycanda bu halq muzıkası pek güzel inkişaf etti ve anda pek professional şekilden büyük seviyede mütehassıslar bar. Bilmeyim, belki de Orta Asiyadan, yani Özbekistandan, Turkmenistandan ocalar bizge kelir, bilmeyim. Lâkin közde tutamız olarnı davet etmege. Ocalar aqqında soramağa istedim. Bu bölükte kimler ders berelecek, endi bellimi şimdi? Yoq, o qadar belli. Bir qaç tane ad bar, lâkin olar içerisinde Kiyevde yaşağan ve çalışqan Muzıka akademiyada professorlar, çünki bizde tek milliy çalğı aletler, milliy çalğı aletlerden de ğayrı daa Avropanen bağlı çalğı aletler olacaq ve bu fenler, misal olaraq, fortepiano, kemane, truba, klarnet çalğı aletleri de qısmet olsa olacaq. Bilgenime köre, Ukrainada qırımtatar olmağan ukrainler, yani sazda çalalar. E, olar meraqlanalar ve men bellesem, bir qaç tane student, yani abituriyent bizge kelecek, qırımtatar olmağan. Siz bundan ögüne Türkiye, Azerbaycan dediñiz. Bu böyle tesadüfen oldımı, türkiy, bütün türkiy dünyada aynı aletler? Ya da bu. Yoq, yoq, o, o elbet tarihnen bağlı. Siz bilesiz, sıñır, o, öyle bir şey, misal olaraq, çarizm zamanında bizim ecdatlarımız öyle, ecdatlarımızda öyle imkân bar edi, yani pek serbest barmağa. Memleketler arasında seyaat etmege, evet. Memleket arasında, evet, barmağa ve o Yahşı bir şey, aslında. Şimdi de öyle imkân peyda oldı. Misal olaraq, mından Ukrainadan biz istesen Türkiyede, Türkiyege, istesen arap memleketlerge imkân bar barmağa. Ve biraz tezce. Evet, ve biraz tezce, doğru. Yani, Azerbaycandan belki ocalar kelecek, belki de Türkiyeden kelecek. İnşallah, bu Azerbaycan bu elçiliknen biz qısmet olsa laf etecemiz. Onı añlaştıq rektornen. Ümüt etemiz, episi yahşı olacaq, çünki, kene de tekrarlayım, Azerbaycan çalğıcıları, halq tarzında aytsaq, pek yüksek seviyede. Ya bu kafedranıñ Qırımnen bir bağı olacaqmı? İnşallah, biz Qırımdan da studentlerimizni bekleymiz, pek yahşı olur edi. Aslında, bu bu imkânnı qaçırmaq doğru degil, menimce. Davet etemiz, fırsattan faydalanıp, Belkim şimdi bizlerni baqalar Qırım seyircileri. Biz davet etemiz. Menimce, pek qolay olur kirmege ve eñ esas meselesi, mümkün oqumağa kirmege ve yavaş-yavaş Qırım muzıkanıñ inceliklerini yavaş-yavaş. Bilmege, ögrenmege. Bilgenime köre, qolay sistemasınen kirmege mümkün olacaq ve mümkün olsa adım-adım kiriş sistemasını bizge añlatıñız. Kiriş sisteması eki imtiandan ibaret olacaq. Birinci imtian, elbet, mesleknen bağlı, yani со spetsialnostyu svâzan, ve ekinci, rus tilinde kolokvium aytalar, yani sobesedovaniye olacaq. Menimce, o pek sade bir sistema olacaq ve pek qolay, pek yengil olacaq, qısmet olsa. Men konservatoriyağa kirgende, şimdi hatırlayım, 20 yıl evel men sekiz imtianğa mecbur oldım kirmege. Farq bar. Şimdi eki imtian. Ve davet etem Qırımdan çalğıcılarnı. Ondan da ğayrı daa bir müim mesele bar, İmran bey, halqara seviyede qısmet olsa diplom olacaq. Yani bu diplomnen bizim mezunlarımız soñra ileride olarda imkân peyda olur Er memlekette çalışmağa. Pek yahşı, amma bizni diger memleketlerde de baqalar ve bilem ki, türkiy dünyasına yaqın olğan milletler de bar ve olar da aynı türkiy aletlernen de meraqlanadır. Misal olaraq, diger memleketten bir abituriyent, yani mezun kirmege istese, oña bir de bir imtiyazlar olacaqmı? Kene de imtianlar olacaq, lâkin siz bilesiz, diger memleketlerden kelgen abituriyentlerge, ebet, oqumaq kirmek içün olar para tölecekler. O, aslında qanun, Ukrainada öyle qanun. Lâkin pek çoq para olmacaq, añlağanıma köre, biraz fiyatları tüşük olacaq. Başqa universitetlerni alsaq, onı mahsus bizim rektorımız ayttı, celp etmek içün diger memleketlerden. Çoq sağ oluñız. Ve soñki sual. Qırımdaki bizim sanatçılarımızğa, Qırımdaki bizim muzıkantlarımızğa ve bestekârlarımızğa sizden bir tevsiye. Adetiy muzıka aqqında neler aytıp olasıñız? Ananeviy muzıka aqqında ne mümkün aytma, eski qayıtlarnı diñlesinler ve tırışsınlar halq muzıkanıñ temelini bilmege. Şimdi siz bilesiz, ekseri alda bizim muzıkamız toylarda, cıyınlarda yañğıray. Lâkin, menimce, daa deren qazmağa kerek. Çünki, misal olaraq, bir qalem ve nota kâğıtını alsañ, misal olaraq, bir türküni, yırını ya da instrumental şekilde yazılğan eserni yazsañ ve onı talil etseñ, bu talil pek çoq şeylerni köstere. O, bir zamanlarda Şerfedinov, bizim merhum bestekârımız, aytqan edi, qırımtatar muzıkası, öyle de mümkün aytmağa, eki taraflı. Şimdi añlatayım sizge ne aqqında. Bir taraftan ğarp tesiri bar, bir taraftan şarq tesiri bar. O, bizim muzıkamıznı unikal şekilde köstere. Yani deren qazmağa kerek. O zaman pek çoq inceliklerni añlarsız. Çoq sağ oluñız. Men ise hatırlatam, bizim studiyamızda belli ve meşur sanatçı, bestekâr Cemil ağa Karikov bulundı. Men ise sizlernen sağlıqlaşmaq mecburım. Özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız.